Sakantikon rimchaksoenga ia channel-ona. Ripengrang, na·simang je video clips-ko na·simang nikna gita man·engachimo, ian CAA-ni gimin agananirangko dakenga. Ian Balsrangni agangipa kattarang ong·ama, ma iani agangipa kattarang ong·ama, na·simang chanchimina comment ka·pachinamo. Na·simang maike chanchia comment ka·e aganataibojokmo. Iaba ian CAA-ni gimin agananiko dakengamo. Ian Balsrangni agangipako jegale agananiko dakenga biaba. Uni gimin na·simang video-ko skip ka·gija bon·ana chakchike niamgo, jedakode na·simang talbate uina gita man·genmo. Aroba gital mande ong·engchim ong·ode channel-koba subscribe ka·e aro like ka·e share ka·e donana goratpanabe. Da·o joljol na·simang video-ko chakchike bon·aona nirangskabo. Ni giminba, Jalapahani gimin, aro da·alo CAA-ni giminba anga nang·na bang·gija anga aganatna sikenga. Na·a ia NDA sorkari CAA-ko majority man·ani ja·mano iako pass ka·aha ine agana. Indiba ia CAA-ko pass ka·na gitara parliament-o table ka·tengipara sawachim, na·a iako ma·sitengama? Ia CAA-ko pass ka·na gita iako proposal-ko ra·bachenggipa party-ara Congress ong·jama, 2003-o Dr. Manmohan Singh-ni Prime Minister ong·miting somoio, na·a iarangko study ka·ahama? Indiba ua somoio uamang 2/3 majority-ko man·jani giminsa ia CAA-ko uamang pass ka·na man·jaha. Uni ja·mano ia BJP government, chong·motan National Democratic Alliance-ni bimango. Iano BJP mangmangsan ong·jani, ia BJP party-o baditaba ge party-rangko ra·dimesa sorkariko rikani ja·manosa ia NDA-ni bimangosa ia CAA-ko ra·bajok. Aro ia CAA-ra maiba namgijani dongama? Angni nikaniode iano mamungba namgijanikode nikja. Da·alo anga Sixth Schedule-ni gimin, ua B Mahal-ni gimin anga mamungkoba janapjawa. Ianako janapgenchim ong·ode ia video namen ro·begipa ong·naba gnang. Haida walgimikba bon·jawa. Uni gimin anga ia CAA-ni gimin anga mingsa topic-ko ra·e mingsa ua CAA-o jean niamko tariahachim, jeni giminan, uni gimin anga kan·dike anga nisoenggipa sakantina anga taretenga, aro Balsrang Marak, na·aba name dake knatimbo. Ia CAA 2014-na skang, an·ching India-ona katdobagipa, chong·motan ia Muslim country-oni katdobagipa Afghanistan, Pakistan, Bangladesh, Christian, Parsi, Buddhist, ia manderangna Indian citizenship-ko on·na nanga, on·gen ingipa ong·ani. Angni nikaniode iano mamungba gualani dongja. Na·a an·tangko Christian ine aganengabamo? Na·a an·tangko Christian ine aganenga. Jisu Kristoko jarikgipakosa Christian ine agana. Uni gimin Jisu Kristoni skiarangoni dal·batsranggipara ka·saanian ong·a ine agana. Da·alo iako anga janapna sikjachim. Toromni gimin anga ku·saba agana sikja. Toromi ong·ja, angade papisa. Indiba jean angni ku·sikoni ong·katgen, anga kaketko agangen. Uni gimin ia CAA-ko pass ka·na skangan an·chingni CAA dongman·jok. An·chingni ia sepangbatsranggipa country, a·song, Bangladesh-oni katdobae an·ching a·song songdongijok. Da·alo Turao dongenga, chanchichibe anga Bangladesh-oni ong·jagenchimboba, an·chingni a·sik ripengrang Bangladesh-oni bang·a. Ia Turao samtangtango bang·a, Rongkachidongo bang·a. Keba kabo angni ma·gipa, nogiparang, abitangrang. Na·simangko anga matnange, namnikjae aganenga ong·ja. Indiba ia Balsrang Marakni kattarangara bilongen A·chik jatnan sabisiko ra·baengani gimin anga iano aganchakna sika. Ia A·chik a·songko jatsa jat gipin baksa ia dakgrikatna, an·chipari nikatna, terrorize ka·na, ia mandeni miksonganiara ong·a. Na·simang sakantian ia mandeni video-ko nibo, angni agangipa kattarang ong·ama ong·ja. Da·alo BJP party-ko ia mande terrorist, right wing extremist ine aganenga. Haida na·a an·tangko educated, qualified ine agangenchimoba na·a, nang·ni kattarang, nang·ni agananirang, nang·ni uianirang educated ong·ja. Na·a qualified ong·naba donga. Indiba na·a educated ong·ja. When educated, education aro qualification, qualified, much, much different, like oil and water. Uni gimin, ia Bangladesh-oni ia Muslim country songdonggipa Muslim country a·songrango jekai Bangladesh-ni A·chikrang da·alo an·ching India-o bang·en katdobae dongenga. Uamangko namen uamangni a·songo Bangladesh-o Harass ka·anirang, sinjetanirang, uamangni kosako mamanti neng·nikanirangko on·anirang bang·a. Uni uamang chaktoja, a·songtang, songtang ong·genchimoba uamang chaktojai. An·ching India-ona katobajok. Da·alo an·chingni A·chik ripengska, an·chingni A·chik ma·gipa pagipa ong·genchimoba da·alo an·ching uamangko refugee ine, indiba gipin jatko an·chingara maina refugee ine agana man·ja? Ian an·chingni Christian-rangni agan bewal ku·rangma? Iara na·a an·chingko Christian ine agane na·a da·alo nang·ni songsuloni an·ching India-ona katobae donggiparangna na·a ka·saako mesokengahama? Ia mane Indian citizens-ko on·ara maiba gualani ong·ama? Da·alo angni samtangtango ia Bangladesh-oni re·bae an·ching baksa da·alo ku·mong nangrime, melie dongenggipa A·chik ripengrangko na·simangara watnapilna sikengama? Nang·ni gisik ka·tongo on·tisaba ka·sachakani dongjama? Ma nang·kosan an·chi donge atchiatama? Iamangoni gisik ka·tong dongjama? Anga iamangna ka·sachaka. Angni ku·rangoni mamo saloba iamangko anga refugee ine aganjawa. Iara angni ma·giparangan, iara angni abitangrangan, iara angni nodrangan, ia angni jatan, angni an·chian. Uni gimin sakanti an·chingni A·chik a·songo songdonggipa jatrangko na·a ua Mumbai-o donge, ua banoba Bengaluru donge na·a dakgrikatna, an·chi parinikatna, na·a terrorize ka·atna, na·a mamo saloba dakgipa kattarangko na·a aganatna nangja. Da·alo na·asa extremist-ni kamko ka·enga. Na·asa terrorize ka·na miksongenga. Chingni Hindurang baksa, Muslimrang baksa, tomtome nangrime dongako na·a da·alo golmal ka·na miksonggipa Balsrang Marak. Nang·nasa anga ia video-ko tariatengane, uni gimin na·a gisik rakbo. Na·a chingni melie nangrime dongako mamung saloba na·a golmal ka·nabe.